Dobra, cześć, witam, ja jestem Niklaus, to jest gra o dziewczynce, już w zasadzie kobiecie, Rise of Tomb Raider. Ja będę grał na padzie, takim od Xboxa One, jak mi się będzie źle grało, to sobie zmienię. Jakby ktoś chciał kupić, to ja kupiłem na G2A, wydałem na to 160 zł, także lepiej, żeby to było dobre. Także zapraszam na G2A. Lepiej, żeby ta gra była dobra, bo to są moje pierwsze wydane pieniądze od dłuższego czasu i lepiej, żeby była dobra. Gram po angielsku, polskie napisy. Gram. Aha, tu się wybiera poziom trudności. Weteran... no nie wiem... Dobra, damy weterana. What makes someone reach beyond the boundaries of human experience to face the unknown? As children, we question the world around us. We learn, we accept, and gradually we lose our capacity for wonder. But some do not. The explorers, the seekers of truth. It is these pioneers who define the future of mankind. Ellen Page. The others, they're done. No amount of money's gonna get them through those mountains. The lost city's up there, somewhere. That's gonna be a hell of a climb. I'm not turning back. Piękny akcent. Upper class I British. know. You should stay here with them. Not a chance. You're almost there. Wait till you see this view, Lara. Take my hand. Thanks. Look at that. It's amazing. But the snow coming off those peaks is a bad sign. A, ja już idę. The trail leads up the mountain. We'll have Teraz- a good view of the valley beyond from the summit. Czy jest dobra głośność? Let's take it easy here. Proszę o wiadomość zwrotną. Czy jest dobra głośność, czy dobrze widać, czy dobrze słychać? We just need to keep moving. Mam nadzieję. To są maksymalne detale. Rozdzielczość Full HD. Gram na padzie, tak. Jeżeli ktoś ogląda na streamie w jakości Source, to powinien dostać orgazmu od jakości, bo Even if we don't find anything jest up here, cudowna. your dad would be proud. I know, but I have a good feeling about this. Gra wygląda pięknie. Gra wygląda cudownie. Faktycznie, te góry, ten śnieg. Piękne. Ciut ciszej, dobra. Dźwięki, języki. Oh, shit! Niech to! Shit! You okay? Niech to! I'm fine. Dziękuję ci pięknie, Sylvanos, za dyszkę. Lara! No! Łokuwa. That was close. Lara, are you all right? Jonah! I'm here! Climb down there and get you. No! It's too dangerous! Za zadyszkę, tak. I can climb back up! Are you sure? Just stay put!
Ściany do wspinaczki, okej. Są zaznaczone jak dla głupków. Witam, Ago. Ciekawe, czy da się zrobić to samo, co w poprzedniej części. A, nie ma już tego buga takiego śmiesznego, że ona tak robiła takie manewry, wiecie, tak szło ją zbagować śmiesznie. Czekajcie. O. Dobra. Jump! Ej, ale ślady się robią na śniegu zajebiste. Kaliło się wydać na kompa 25 000 złotych. Dobra, czaję. Muszę się chycić, muszę się samodzielnie chycić tym czekanem. A, już umiem. Już jestem duży i już umiem. O curwa! To nie jest takie łatwe. To nie jest poziom trudności normalny. To jest trudny. Tam są 4 poziomy trudności i to jest trudny. W ogóle, Rafał, spoilery, jak ktoś mi będzie podpowiadał, to daję i to również dotyczy zagadek i wszystkiego innego. Ban na IP. Od razu ban na IP. Nie bać się banować. Bo tak. Yeah. Come on. W ogóle jaki ten Afrosłowianin jest wielki. Jest 2 razy większy od Lary. Not bad. If the weather turns, we can hole up in this cave. Do you really think we'll find this lost city? I know this is a long shot, but that old tracker said he saw ruins up in these mountains. Well, I guess if I was gonna hide a lost city, this might be the kind of godforsaken place I'd do it. Trochę mi się to kojarzy, nie wiem czemu, ale z Zagubionymi, pomimo że, no nie wiem, nie ma to nic wspólnego póki co z Zagubionymi, w ogóle inne miejsce akcji, wszystko inne, ale jakoś tak. No na te święta nie było śniegu, ale za to tu jest tyle śniegu i takiej jakości, że... So much cocaine. What do you think? We're close to something, Jonah. I can feel it. Just this last stretch to the top. All right. Let's see what's up there. Feels pretty solid, but keep close to the wall. Okay. Nie włączę pełnej polskiej wersji językowej, bo nie chcę, żeby do mnie po polsku mówili. Lara nie jest Polką, ona nie ma mówić po polsku. Co wy chcecie robić za jakieś głupstwa? Tak nie powinno być. Ona jest z Anglii i ma mówić po angielsku, a nie po polsku. To nie jest emigrantka do Anglii. Let's take it slow and steady. Just stay with me. Look out! Jebnie! Oh shit! No dobra. That was close. Ciul. Wciągać murzyna. No, raczej by nie ogarnęła. Oh no! No, no, no! Jonah! Hold on! Shit! I'm going to dig in. Can you make it across? I can make it! Ale nie tam! Kuwa!
Już ją zabiłem. I can Już make ją it! pierwszy raz zdążyłem zabić. Holy shit! I don't think I can make that jump. Stay there! I'll anchor a line for you at the top. All right, I'll give you some No na slack. razie to taki film, nie? Ale ładny. Film interaktywny, taki Heavy Rain bardziej. Almost there, Lara. You got it. Trochę quick time eventów i takie rzeczy. Ciul! Przypomina mi to, jak ja się na Machu Picchu wspinałem. Identycznie było. Tylko ja miałem lepszy sprzęt. O! Jonah! We made it! I see the ruins! Coś się Oh God. złego stanie. Dzisiaj tak było w Bytomiu. I got you. Lara, can you hear me? Słysza. Yeah! I'm gonna pull you back up. Oh, fuck! There! Over there! Quick! Let me to the other side! Proszę byda Okay. belontą. Uwaga. Oj, oj, oj. I jeszcze raz. Kuwa. No! No! To nie o to szło. Lara! I can't hold you! You're slipping! Ja się wczuwam. Mi się cały pad trzęsie normalnie. Tak. Tak mi się szelonto. Expa dostałem. Będę levelował Larę. No shit! Oh, God damn it! Go back, Jonah! Get to shelter! O, surwysyn. Hopie, hopie. Hop na hopie. Lara! Come on! Łopierzyńsku. Lara, czym się? Kuwa, nie! Za późno troszkę, ale zaraz się poprawimy. Ja się dopiero uczę, bo ostatnio w Larę grałem dawno. Tak jak w akwaparku, ino, że woda jest zamarznięto. Dobra. Czym się Lara? Czym się ramy? O, ciulej, ciulej! O, pierunie! Koniec gry, krótka, ale dobra. O, no dobra. Takie zabawy, nieuczciwe. It is the greatest cruelty of life that we're all too swiftly taken from it. We age, we decay, we die. But what do we leave behind? Bones? Dust?
What of the soul? Does it endure beyond our earthly existence? I believe it does. A truth lies at the heart of many myths and stories. A truth not of science, Rasputin. but something more profound. To The jest key Dark? to unlocking Joanna? everlasting life. Chyba? I may have found the next piece to the puzzle, but I'm not alone in this search. They're following me, watching my every step. I know them by name now. Trinity. An ancient, violent sect with designs on controlling the future of humanity. I must proceed carefully for the sake of my family. If anything were to ever happen to Lara or Anna, I could never forgive myself. Fajno tako. Modo. It's me. Hannah! Oh, God. I'm so sorry. What are you doing here? I saw the gutter press was attacking you again. I thought you could use some company. No lies. Were you followed? Followed? Of course not. What's going on? I think I found the tomb. Oh, you can't be serious. The myth of the Prophet is real. Dad was right. Lara, your father was unwell. No, he was close to a great discovery, tangible evidence of the immortal soul. I loved Richard. I would have married him if he'd asked. But he was a broken man. I don't want to see you end up like him. But Anna, he was right. It was everyone else who was wrong. The tomb's in Syria. Mimika twarzy lepsza 10 razy od Wiedźmina. No, this is madness. Ucz się, Cedep, ucz się. Jak się robi Get your buzię w life grach? sorted. Go home to the manor. You know I can't go back there. But this obsession ruined your father. I saw something. Something I can't explain. Now I understand what Dad was going through. It's all fairy tales. Nonsense. Don't go down this road. You know where it leads. It's the only thing that makes sense to me now. I'm going to find the Prophet's tomb, Anna. Anna, jo cię zawizu do Stana. Skorpion. Hey, we're heading into a war zone now. We better be sure about this. Syryjczyk. We're close. There should be an oasis in the canyon just ahead. You're wasting your time. There's nothing out here. Just keep driving, please. It's your money. Something isn't right. Oh, that's just local militia. Coś tu jest nie tak. No, chyba tak. Trochę tak. You told someone, didn't you? They paid better than you. Lol. Damn, this road! Shit, they weren't supposed to shoot at us. Get us out of here! Shit. No! Po Syryjczyku, oje. O.
No i po seryjczyku. Po przejażdżce, dziękuję bardzo. Tyle. Cycki. Tak jakby mniejsze. Tyle. No turning back. It has to be here. Szkoda, że nie idzie zrobić zooma kamerą tak bardziej, żeby tak... No... Boli ją głowa. Jak każdą kobietę. A, wygląda fajnie, taki trochę Uncharted. Uncharted z babą. There was something in Dad's research about this. It was said the Prophet's tomb was hidden in the cliffs above one of the forgotten cities. Legend speaks of an oasis where the Prophet was laid to rest. Bardzo ładne skały, widać, że teselowane. Za ciężki pieniądz podatnika, znaczy mój. Znaczy, że trzeba było wydać pieniądze, żeby to oglądać. Ja wydałem i oglądam. I nie żałuję. Something's here. Ach, patrzcie, ten strumyczek to wszystko, je! No, fantastyczne. O, teraz nawet jest mały wgląd tam bazi. Ale ona się zapatrzyła. A my razem z nią. Coś tu jest. A religious icon, Kreuz. detailed and inlaid with gems. Ritterskreuz. Looks Byzantine, perhaps 10th Bizantyjski. century. It fits with the legend of the Prophet. Bizantyjski to nie. A tu się znajdowało na tym jakieś rzeczy, nie? Jakieś tam, tak przynajmniej w poprzedniej części było. Że to odwracało i się znajdowało jakieś ciulstwa. No ale to jest krzyż, no tu nic nie ma. Dobra. Jak teraz tu iść dalej? Tutaj. Could this really be it? Wasser. O! Neon. Patrzcie, czy to, no powiedzcie, czy to nie wygląda pięknie? Oczywiście, jeżeli kogoś stać, żeby na streamie to obejrzeć w takiej jakości. Jak macie dziewczyny, to kupcie swoim dziewczynom takie neony, bo kobieta bardzo dobrze wygląda w świetle takiego neona. I wrzućcie je do jaskini. Incredible. Some kind of marker. I can't quite make out the translation, but this word. Prophet. This is it. Proboszcz! To tutaj! Dad was right. Czy to jest nawiązanie do tego słynnego proboszcza z Crysisa? Pozdro dla kumatych tak w ogóle, bo może nie wszyscy znają ten motyw. Seems to be a map of some sort, Ulepsz but I znajomość can't Greki quite Lary read do the poziomu words. pierwszego. Będziemy się tu języków uczyć? Ciekawe, czy na końcu gry, jak będzie wymasterowana, to będzie umiała po śląsku godać.
Spoko by było. Dobra, wszystko musimy obadać. It's the Prophet. Speaking with a foreign army, he convinced them to lay down their weapons. A to nie jest Pan Jezus? Tutaj? No wygląda jak Pan Jezus. A to są rycerze? No? Coś tego nie było chyba w Piśmie Świętym. Tak mi się zdaje. These are the miracles of the Prophet of Constantinople, unjustly murdered by order of Trinity. Trójca. Może święta? Spoko, będziemy się greckiego uczyć i potem będzie umiała czytać już greckie gazety i wszystko po grecku. Okay, he's shown here performing healing miracles. Łazarz! Dad's notes mention this. To Łazarz może to jest. Czy coś. Teraz możesz przetłumaczyć Grekę poziomu pierwszego. Jest! Czyli... że teraz umiemy na poziomie A1. My Greek is still a little rusty, but it's pointing to something hidden nearby. I'll mark down the locations. Nearby. O, już widzę skomplikowane motywy. Dobra. Na razie ogarniam. He led his followers through the desert to the oasis. Jebnie. Znaczy ja. A secret entrance. It's very secret. Very entrance. Exp leci. Oh. Yes! It's amazing. If only Dad could have seen this. Bardzo zacnie. Bardzo płynnie. Wskaźnik celu. Dobra, poradzę sobie. Duży jestem. Tu się nawet tęcza robi. Także jest spoko. Rusy! Pewnie... Ała! Rusy. Na pewno Rusy. Rusy to są zawsze złe w tych grach. I ostatnio byli Rusy i tym razem też będą Rusy na pewno. Skaczemy! Uaa! Brzuch ją boli, chyba okres ma. Cała z krwi jest. Jump! Dokładnie. The Order of Trinity pursued the Prophet and his people relentlessly until finally confronting them in their hidden oasis. Tak, wszystkie te zabytki tutaj przetrwały tysiące lat. A przyszła Lara i wszystko się sypie. Czyli tradycyjnie. Strasznie konsolowa się ta gra wydaje być. No... możliwe, szczególnie, że gram na padzie.
Próbowałem was wystraszyć, ale pewnie mi nie wyszło. To jest takie horrorowe, ale... Damn it. At least I tried. Ja się trochę wystraszyłem. Z buta wjeżdżam. There was a battle here. Armed soldiers against religious pilgrims. Tutaj The Order setki... of Trinity. Tutaj zakon Trójcy kilkadziesiąt tysięcy lat temu starł się ze Słowianami, przodkami Polaków. Jak ktoś nie wierzy, że tak było, to chyba Polski nie kocha i Boga w sercu nie ma. Takie mam zdanie. Będziemy wszystko zbierać. My son, the Order of Trinity has received word that the Prophet's followers are building a great tomb at an oasis outside Berea. But more upsetting, while we thought they were building the tomb for their prophet... Dobra, ja przeczytałem, a wy? Kurs szybkiego czytania. The Prophet slain by the Order of Trinity. No to chyba nie jest Pan Jezus. Pan Jezus chyba z zakonem Trójcy nie walczył. Zresztą, jak zakon, to musiał być po Panu Jezusie. Dobra, dość. Bo się nie domyślę. Damn it. That was too close. Dammit. Mam pistola. Nawet fajnie się strzela. Całkiem spoko. Nie narzekam. They're blasting their way in. Ale... O. That wall looks weak. Było zdupcony. Let's hope this works. It must. Mokra Lara anyone? Całkiem gryfnie, powiem wam. Całkiem gryfnie. Łocuwa. Lara, płyń! Płyń! Płyń, Lara! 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 O, jakiego ma strupa na łokciu, znaczy ranę. Patrzcie, koka se zaplotła. Ciekawa sprawa. Stunning. We made it, Dad. Stunning! O, i tu się zaczną pewnie pierwsze problemy. Niklaus nie będzie umiał. To jest kucyk, a nie kok. Tyzie kucyk.
Got to find a way to get up higher. Chyba znalazłam. Maybe I can raise the water. Zaś motyw wodny. Czuję, że tu się można wspiąć. Dobrze czułem. O. Średnio. Średnio najeżdża. Już się tracę, ale pomału. No, dobra. Tukej. Ale by się Lara normalnie nadziała. Nadziałaby się na takiego bolca, na jakiego się jeszcze w życiu nie nadziała. They're almost inside. Idzie się tu skryć za osłoną. Lara, pomocy. Mów do mnie. Co to jest tutaj? Ej no, weź to zbier. My lord, what you say is impossible. I myself drove a spear into the prophet's heart. I saw him die. Doubtless his people... Dobra, ja przeczytałem. Będzie na YouTubie, to będziecie mogli sobie jeszcze raz przeczytać, jak żeście nie zdążyli. Raczej nic z tych rzeczy. O. Jeszcze... Aha, tu byłem przed chwilą. Ale jak dają możliwość wejść tu jeszcze raz, to znaczy, że tu jest coś do zrobienia. Tu jest półeczka. O. Dobra. Teraz tu. I teraz tu. Obadamy, czy coś tu jest? Tak. Tutaj. Tu jest pułapka. Nie ze mną te numery. Jakaś noga leży od hopa. Uuu! Ach! Mam refleks japońskiego wojownika. Got to raise the water. Got to. Tam jest jeszcze do rozwalenia. Opadło. Ale ja wiem, pszczelarze opadło dziwne. Nie powinno pszczelarze opadać. O! Rozgryzłem ten motyw. Najpierw tu trzeba rozdupić. O! I tu się teraz wleje dużo wody. I ja dołożę jeszcze więcej.
O. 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 No tak, średni performance bym powiedział, ale... Ale żyje. Found you. Ma kobita krzepę w łapsku, nie? No! No! What did I miss? Hey, down here. To nie Rusy. To Amerykony. Ło! Set the charges. Bad guy. I to... A to jest ten z tej trójcy. Survinson. The Prophet's tomb. After all this time. And the artifact? Inside. God willing. Pana Joby tego nie otwierał. Co on ma, stygmaty? Open it. Carefully. It could be extremely dangerous. Teraz współczuję tym... Who the hell are you? You're a smart woman. I suspect you already know. Trinity. Where is the artifact? Trinity była w I Matrixie. don't know what you're talking about. Don't play games with me. You led us to this place. Look, it was empty when I got here. There was no body and definitely no artifact. Get down! Kek! Zastrzeliłem człowieka. Damn it! Jero niejasny! Lara! Oj! What's this? Ło, ja się zmęczyłem już. Odgłos pisania na maszynie, szelest papieru.
Odgłos otwieranych drzwi, ciężkie kroki. Jonah! Lara, There's so much I need to tell you. I don't... did you find the Prophet's tomb? Yes, but I was followed. What? By who? They call themselves Trinity. They tried to kill me. What the hell is going on here? You're starting to scare me. The tomb was empty, but I think they were looking for the divine source. The artifact your father was after? There's more. I found this symbol in the tomb. I knew I'd seen it before. It was driving me insane. That's when it hit me. I saw it here, in one of Dad's books. Listen to this. The lost city of Kitesh, said to have disappeared in Siberia sometime in the 12th century. Legend says that on the eve of the invasion by the Mongol horde, it sunk beneath a lake. Te What does this Mongoły. have to do with the Prophet's artifact? The same symbol. Lara, If the divine source is hidden in the ruins of Kitesh, waiting to be found, then I have to go. to Siberia? Are you kidding me? Nie zaś. Aha, Just think. to my byli na If sypie. this thing could really unlock the secret of immortality, it would change everything. Sickness, suffering, death, gone. Are you listening to yourself? Jonah, we've been through so much together. You know there's more out there. This could be real. I don't care if it's real. I've lost too many friends. I don't want to lose you too. Dad never made the connection to Kitesh. He gave up everything for this. Including you. Stop blaming yourself for what happened. He made his own bed. I can't give up on him. Not now. It's all I have. No, it isn't! If you stayed still for 5 minutes, maybe you'd see that. PMS atak. Jonah? Gwałt! Rape! Ciulej! Rapista! O, ryczko! O! Lara! Holy shit! Stop! Drop the book! You can't stop us! Shit, Lara. What are we gonna do? I led them to it, Jonah. If the divine source is real, we've got to find it first. Siberia it is then. Murzyn na Syberii to... To się nie dodaje. Jaki freeze. Mi się już słabo zrobiło, jej też. Co to tak frizuje? Lara, are you there? I made it to shelter. Jonah? Jonah, if you can hear me, go back. Please don't try to find me. I need to do this alone. Ja się dom rada. Bez czapki. Bez czapki.
Czekajcie, ja muszę tylko tutaj zrobić pewien motyw, bo... O. W ogóle czaicie ten bezsens, że tu jest zimno, no jak sam skurwysyn. Ona ma pewnie super kurtkę z tej firmy, jak to się nazywa? No, jest tam z Alpinusa, nie? I nie ma czapki, a 80% ciepła wydupia przez głowę. Idiotyzm. Idiotyzm. Ale baby tak mają, nie? O, nie założę czapki, bo mi nie ma zimno. Bo sobie ją fryzurę poniszczę. Come on. You can do this. Move. Miała czapkę? 4F, tak. An old camp. Łogień. Okay. Got to start a fire. Na złość mamie, tak. Zbierz zasoby. Dobra. Mamy gałązka. That's my work. Not enough to last the night. Może jej się włosy elektryzują. To rzeczywiście. A. Dry enough to burn. I hope. Martwyłość. No czemu nie? No movement. Wilcy. Back to camp. Zajebiste ślady na śniegu zostają, nie? Powiedziałbym czołówka. Jedne z lepszych, jakie widziałem. A widziałem trochę. Generalnie graficznie bomba. Zegarowa. Scouring the ruins of the mountains. If the artifact is here, we'll find it. And what of the remnant? They continue to resist us, but we'll have the situation in hand soon enough. Good. Trinity has faith in you. Trinity. Skąd tam się wziął łuk? Aha, bo to jest stary obóz i tam ktoś miał łuk. Uproszczenie, ale sprytne. Alternatywne stroje. O! Like looking an old enemy in the eye. It wants to take me down. It wants me to just lie down and die. But I won't. I can't. There's something here. There must be, or Trinity wouldn't be in this snowy hell. I just hope that Jonah is okay. That he found a way back. O panie. I just couldn't risk having him with me. Not again. The pain of losing him, that would be too much to bear. This is my path, and mine alone. Fajnie, mamy znowu bronie upgrade'owalne, czyli zaraz sobie zrobimy łuk, który strzela strzałami wzbogaconymi uranem. Czemu żby nie? Ej, może tak ją wezmę, ubiorę, co? To akurat. A, na to nas nie stać.
LOL? Dobra, nie. Ale to jest gorsze od Simsów. Dobra, tak akurat będzie się maskować. Czekan. No to niech czeka. Dobra. Ekwipunek. Amunicja. Nie stać mnie niestety na nic w tym momencie. Mamy umiejkę. Jeden punkt. Lara ponosi mniejsze obrażenia od strzał. O! To się wydaje spoko. Gruba skóra. To jest taka mało damska umiejętność, nie? Kobieta powinna być taka delikatna, filigranowa. Cysków nie widać. No właśnie, czekamy aż będą misje w cieplejszym klimacie znowu, bo tu nie ma tego, o co wszystkim chodzi. Dzydzki. Dobra. Przeszukaj las. Las Vegas. A co to z tym można tu zrobić? Nie wiadomo. Dobra, mamy brzuskę. A myślałem, że tu trzeba będzie do ognia dokładać. Jak w... W ogóle wiecie, jak jest głupio zrobiony sprint? Trzeba, że tak powiem, lewą gałę nadusić. Myślałem, że tu trzeba będzie do ognia dorzucać. No na całe szczęście nie. To by było... no... trochę... bez przesady. No, mamy neona. Z kabaretu neonówka. Tutaj można robić Assassin's Creed. Jest lelonek. These ruins here. Mongolian. Mongolian. Mongolian script. Can't quite piece Mongolskie it together. pismo. Czy mamy na czacie jakiegoś eksperta od mongolskiego pisma? Albo na YouTubie? Coś świeciło? Nie. Trinity. They're here. Wyhy. Command, do you copy? Oh shit! Oh shit. What the hell was that? What the hell was that? Sounded like a... Wiedźmin, co ja gadam? Niedźwiedź. Dobra. Dupt Lara, mamy broń. Dobra. Zając. No fucking way. Kuwa. A, mamy cię, mamy cię. Dobra, zrobimy sobie z niego bombę atomową potem.
Czuję, że będzie się działo. Dało. O. A crown from one of the princes of Kiev. How did it come to be all the way out here? Korona z Rusi Kijowskiej. Tam mi wibruje. Someone was wearing it when they were killed. Ktoś miał ją na głowie, kiedy zginął. No... Obstawiamy, że władca Rusi Kijowskiej, czyli Ruryk. Ruryk, chrzciciel Rusi. Nie, to... Kto chrzcił Ruś? Ruryk. Chyba Ruryk. Nie. I tam były jajka od ptaka. Nie idzie ich wziąć jakoś. Dobra, dup stoi się śmiej. Wód? Survey team, this is Overwatch. Please respond. Survey team, please respond. We got some interference on that last transmission. Hej! Lara, wydupiamy! O! Tyle w tym temacie. Lara, refusing to use the door again, I see? But it's faster this way, Dad. Come here, you little monkey. Are you going on another adventure? Yes. Yeah. Greatest one yet. Well, I've decided that I should be your assistant. Oh, have you? Well, there's no one I'd rather have by my side. But this business, it's too dangerous. Lara, listen to me. Someday, you're going to make such a mark on this world. You're going to make me so proud. Give me a moment, darling. I need to take this. Zaś mnie bolą nery, żebra połamane, okres się odezwał. Got to bind this wound. Surowce lecznicze, teraz trzeba zbierać... Nie wiem, co to jest. Maliny. Those leaves should stem the bleeding. Liście? To liście? Need some kind of bandage. Przecież ona nie zerwała liści z tego. Kek. Baza. An abandoned Cold War installation. What the hell is Trinity doing down there? Good enough. More Mongol ruins. Looks like the path goes all the way through. Got to get past that bear.
Znajdź sposób, aby pokonać niedźwiedzia. Dobra, moi drodzy, tym pięknym widokiem ja sobie zakończę odcinek na tubę. Także kto na tubie był, oglądał, to proszę zostawić łapkę w górę, napisać, czy się podobało. Jeżeli tak, to będziemy się widzieć w następnym odcinku. Także dziękuję za uwagę i